12 ngā rangatira o te ao Māori kua tohua ki te Kaunihera o Kīngi Tūheitia whai muri mai i tētahi hui nui taioreore i Tūrangawaewae. Ko Pou Temara, tohunga o Ngāi Tūhoe, Che Wilson, māngai matua o Ngāti Rangi, Te Kāhautu Maxwell, pou mātauranga o Te Whakatōhea me te Hāhi Ringatū. Tā Toby Curtis, upoko o Te Uepū Rotomoana o Te Arawa, Kihi Ngātai, kaumātua o Tauranga Moana, Mere Broughton, pou kuia o Taranaki Whānui, Ērima Hēnare, toihau o Te Taura Whiri me Ngāti Hine, tae atu rā ki a Kahurangi June Mariu, rangatira o te uru o Tāmaki. Mā Te Kōhanga Reo, Te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora me Te Kaunihera Māori ō rātou ake māngai ki te Kaunihera o te Kīngi e tohu. Nō reira, i kōrero ahau ki te upoko o te kaunihera o Kīngi Tūheitia, arā, ki a Hemana Manuera inā noa nei. Ko taku pātai tuatahi ki a ia, he aha te mahi mātāmua a te kaunihera o te Kīngi? Ko te mahi nui rā, me kī rā ki te, ki te manaaki i a ia, ā, ki te ārahi i a ia. Otirā, i nā wāhana hoki, ā, me kī rā, e tono mai ana nā iwi o te motu. Kia haere otirā a ia, otirā mātou rā, ā, ki te tautoko, ā, ki te whakarongo i ngā āhuatana, ana ki te manaaki i ngā kaupapa i waenganui i a tātou. Ehara ki te tono atu, ehara ki te whaka, whakapōrearea i a rātou, hoi anō, me kī rā, he korerei āwhina i a tātou katoa, te iwi Māori. E taku rangatira, tēnei whakaaro mō te kaunihera me ōna māngai 12. He whakaaro e hoki atu ana ki ngā tau tōnui o Kīngi Tāwhiao, hei ariki whakahirahira o te Kīngitanga. He aha ngā rerekētanga o tēnei 12 a Kīngi Tūheitia i tēnei wā nei i te 12 a Kīngi Tāwhiao i taua wā? Nā, ko te reretanga kē ināiane, ā, kua homaitia e te Ariki nui e Tūheitia te wāhana ke tū ake ko ngā 12 o, o te motu, ngā ranatira o te motu, ā, me āna ranatira ka tāpiritia mai ki runga nei tēnei kaunihera. Nā, koinei te rerekētana i mua, Ā, ko, ko Tainui whānui i tēnei wāhana, ā, me kī rā, whakakotahitia ko te motu me āna ranatira o Tainui whānui. E kōrero ana koutou mō ngā pou e rima hei whakatutuki ake mā koutou, he aha ngā whakamārama mō ērā pou? Ā, me kī rā ngā āhua katoa e pā ana ki a tātou katoa, ā, te iwi Māori. Ana, koinei pea, ā, he waka pea, he āwhina i a tātou ki wā tātou take e pā ana ki a tātou te iwi Māori. Kia pai hoki te haere mai katoa tātou katoa ki te awhi i a tātou anō. Ki ō whakaaro ko te waka tēnei hei whakakotahi i te iwi Māori puta noa i te motu? Koinei pea te tīmatatahi o nā waka tūturu pea, ā, ki te haere whakamua tātou, ā, i runga i te whakaaro kotahi, ā, kia kōrero kotahi tātou, kia wānanga tā tātou i nā āhua katoa o tātou e pā ana ki a tātou te iwi Māori, ā, me kī rā, ki riro ai mā tātou anō e whakaaro ake, ā, ki nā ronoa o nā, nā, nā take pā kino ana ki a tātou, ā, he huarahi, he waka haere, ā, me kī rā, e, kia mōhio kotahi tātou te iwi Māori, ā, ko wai o tātou ki te haere whakamua, ki whai atu tātou. Nā, koinei rā te āhuatana ki tāku whakaaro, ā, te hē o tō tātou Ariki nui a Tūheitia, Ki kua whakakotahi a tātou i runga i te waka kotahi, kia haere whakamua kotahi, ā, mō te tīmatanga mai o ā tātou whakatipuranga.